2022 aningkan apharman Bokajan Forest Range pen ACF Pranab Terang International Anti-Corruption Award kachepalongdun abirta pherangke pen birta nangpale. Kedamtang Matijong niphai 8 arni Guwahati rongsopi Srimanta Sankardev Kalakshetra along kapadopon International Anti-Corruption Day katalonpon along Anti-Corruption Youth Power of Assam ahin pen alangli keklem kedam kemesen lapen kachepaduk ajok nong-e chepalongdun pen Karbi Anglong aphan isi mesen angthek kevang. Alangli nong-e kelongdun ajok Pranab Terang ahin pen methang asaikam lapen AYPA atum aphan kachoro alamthe pajirpon. Neli ta laso arni arni hadak Kalakshetra along paledunlo, paledunsi hadak neliphan ladak ke organizer atum, International Youth Power Anti-Corruption atum neliphan dak manpeng nangpi pensi neliphan labangso anong-e nangpajirlo. Lapen laso anong-e abangke neli methang ta chipu thekthe aphrang ke neli lason longji pu aphan le neli kam klem ta kali, anong-e aphan le neli kari kali. Sitame labangso anong-e neliphan, la neliphan ta jeni ta ahokpet neliphan ta laso award kelong nangji neliphan ta pine do, jiggo do pu lason nangmathasi latum neliphan laso anong-e nangpajirlo. Laso apot neli la Durniti Birodhi Jubo Shakti pu la, Jubo Shakti pu latum pen patirpipon apot neli la alangtum aphan ta neli ning aklong pen choro parlo. Lapen ke laso anong-e ke lake isi ene pu nong-e kejoi pu kali, lake ador do, laso aman pen the-o, laso alogot jitu kacherapdun anti-corruption, laso alam do, lasi ladak ke itum kadokave officer noi ba arleng kethe do-an tame belek belek kaprek kaprek a-department along kedo atum tame labangke je itum lahai kam keklem ba official asai keklem ahut tame itum chere unai lapen lahai tangka maha pathe nangne, lahai ke ke-enlote lake non ke lahai ke siksakpo. Lasi lahai abangke mane kadokave all India noi international level along nai ta non ke kosonsi itum lahai tangka kechopanglim pine kepavirdetji ba pavirdetji unji laso aphansi nelitum laso anong-e ta especially nangke panongpilo. Lasi non itum neli laso anong-e dengdundet pen ke neli methang tame non ke isi neliphan ta arpu thepiklo. Lake neli ta ladak neli dak Karbi Anglong pensi nang represent dun asonlo, lasi ladak Karbi Anglong a-district arlo lahai ke corruption keklem tap lahai abangke neli ta lahai abang nelitum abangke kelang charidun nelitumlo non abangke. Nelitumsi ove kimi atum aphan ba la ajat organization atum aphan tame nelitum ladak ke than paridunji nangji, bidi sore pidun nangji atumlo. Lasi ladak neli laso anong-e longlok pen non ke neli ta neli duty abang the-olo asonsi chitinlo. Neli ke laso anong-e longvekji pu ta ba longji pu tame neli ke matha mathu ta ave, kemang kaheman ta ave. Setame bang kosontong latum laso Youth Power la anti-corruption atum bang kosontong neliphan mesen order pu tong matha ne pine masi neliphan ta nangpiponlo, lake latum aphan neli ta choro parpiklo. Lapen anparta neli kachoro kangtung ke la neli sarpi sarbura non avelo, karlitanglo banghini ta. Setame alangtum neliphan dak nangpathi nangpading pen neliphan sakuri nangpalong ajat pen lahai nang ho bihek pen nang kalana kaura pota alangtum pata neli ning aklong pen choro parlo. Pini arni alangtum dak avides tame, tame alangtum aphan ta chorolo, angsong pen setame bang thekdun longpo. Lapen anparta neli dak nelitum Forest Department pen kedo-an DFO pen chenglok up to PCCF, special PCCF atum anta neliphan ekdom neliphan kaita neliphan ajat akam tame nangrapdunpik lapen bidi sore ta nangpidunpik, laso aphan ta neli DFO lapen East West lo lapen hala special PCCF pen kadokave la officer, range officer, ACF atum an tame neliphan mane nangcherap chetudunlo, ajat akam tame latum bidi sore ajat pen ta nelitum pu chethan chimumbom, lasi latum alangtum aphan choro parpiklo. Lapen last not the least mane aphi lo lake neli dak council atum aphan choro rete un-e, athe itum Karbi Anglong Autonomous Council ke CEM henlo, Honorable CEM Tuliram Ronghang sir henlo, alang Forest Department kelangbom. Si alangtum ta itum aphan ning nangpathedunbom. Lapen alanglitum la non jitu dak latum aron atang aron mokha la forest aron mokha non strictly laso pa-implement aphan laso itum aphan la nangthan kejadun abang apot ta nelitum alangphan ta choro parpiklo. Lasi pini neli kadokave laso, neli laso nong-e ke neli nelitum officer do-an, Karbi officer do-an, lapen dak la itum council CM, Honorable CM pen chenglok, MP, MLA, MAC, kadokave atum aphan la council pen ladak council secretariat along kedo officers atum aphan anta, secretary atum pen chenglok officers atum aphan anta neli choro parpiklo, laso anong-e ke neli kelonglo, lake netum Karbi Anglong pensi kelongdunlo pusi neli ning mathalo, lapen ning chethelo.